Hola chicos, hola chicas, ¿cómo están? Yo soy Margarita, bienvenidos. Esto es Aprendo Jugando. ¿Cómo les va? Yo estoy re contenta por volvernos a encontrar. Y en el programa del día de hoy tenemos cosas muy divertidas, así que no se lo pueden perder. En primer lugar, vamos a compartir juntos de un muy lindo cuento. Sí. En segundo lugar, vamos a pensar un poco sobre qué nos quiso decir esta historia. Y en tercer lugar, vamos a jugar un poco con las adivinanzas. Sí, ¿están listos para acompañarme el día de hoy? ¿Sí? ¡Genial! Entonces, ¡empecemos! Y ahora sí, chicos y chicas, el momento que todos estamos esperando. Llegó el momento de... ¡Cuenta que te cuento un cuento! Muy bien, en esta oportunidad vamos a acompañar a una niña a un bosque que está de una manera algo particular y va a tener que hacer algo que nos va a dejar pensando mucho a todos. ¿Están listos para acompañarme en esta aventura? ¿Sí? ¡Genial! Entonces, ¡vamos! Luna y el bosque agradecido. Luna era una niña curiosa que adoraba pasear por el bosque cerca de su casa. Le gustaba observar los árboles altos, escuchar el canto de los pájaros y sentir el aroma de las flores. Siempre decía que el bosque era su lugar favorito, donde podía imaginar que estaba en un mundo mágico lleno de seres fantásticos. Pero un día, mientras caminaba por su sendero habitual, notó algo que la entristeció. Había basura por todas partes, botellas de plástico, papeles, envoltorios de comida. El bosque estaba sucio. «Esto no puede estar pasando», dijo Luna con preocupación. Se sentó sobre una gran roca y miró a su alrededor. Las hojas secas estaban mezcladas con plásticos. Los pequeños riachuelos llevaban envoltorios flotando y algunos animales parecían asustados buscando lugares más limpios. Luna decidió hacer algo. Corrió a su casa, tomó una bolsa grande y unos guantes y volvió al bosque. Con paciencia empezó a recoger cada pedazo de basura que encontraba. Al principio parecía una tarea muy grande, pero entonces algo mágico sucedió. Mientras limpiaba, los árboles comenzaron a susurrar con el viento. «Gracias, Luna». Los pájaros cantaban más fuerte, como si le estuvieran celebrando lo que ella estaba haciendo. Hasta las flores parecían brillar con más color. De pronto, un pequeño conejo blanco salió de su escondite y se acercó a Luna. «¿Vienes a ayudarme, amiguito?», preguntó ella. El conejo movió sus orejas y dio un pequeño salto alegre. Luna rió y continuó con su tarea, sintiendo que no estaba sola. Al día siguiente, Luna llevó a sus amigos al bosque y les mostró lo importante que era no tirar basura y reciclar. Juntos hicieron carteles con mensajes como «Cuida la naturaleza» y «Reciclar es ayudar». Mientras trabajaban, vieron más animales regresar al bosque. Había mariposas volando entre las flores, ardillas saltando por los árboles y pájaros construyendo nidos. «¡Miren!», exclamó Luna, «el bosque está volviendo a ser hermoso». Desde entonces, cada vez que Luna visitaba el bosque, sentía que estaba feliz. Y ella también lo estaba, porque había aprendido que si cuidas la naturaleza, ella cuida de ti. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado.
Y chicos, ¿qué les pareció esta historia? A mí me encantó y me dejó pensando en muchas cosas. Porque pensando, vamos reflexionando. Bueno chicos, como ya saben, en esta sección vamos a pensar un poco sobre qué nos quiso decir esta historia. Y bueno, como vimos en el cuento, a Luna le encantaba ir al bosque. Le encantaba observar los árboles, escuchar a los pajaritos y sentir el calor del sol y disfrutar de la naturaleza. Pero ¿qué pasó? Un día fue que había suciedad por todos lados. Había mucha basura, botellas de plástico, en las aguas había envoltorios de papeles y ella se sintió muy triste porque se empezó a dar cuenta que el bosque se ponía triste. Los animales no sabían a dónde ir, dónde refugiarse, los ríos estaban como contaminados con tanta basura. Pero se le ocurrió un plan. Fue a su casa, buscó unos guantes, una bolsa y puso manos a la obra. Empezó a ayudar al bosque para que todo volviera a ser tan hermoso como antes. Y se dio cuenta de que eso dio resultado. Y llevó a sus amigos a que la ayuden. Y todos entendieron de que era muy importante de que el bosque estuviese así, porque había que cuidar a la naturaleza. Y eso me hizo pensar en muchas cosas. Y se me ocurrió buscar entre mis lentes mágicos, donde veo el mundo desde otro lugar, y encontré por acá estos lentes. Miren lo que son. ¡Wow! Son como esos bloquecitos que usamos para construir cositas. Se conocen mucho como los Lego. ¿Se acuerdan? Bueno, y yo tengo estos lentes y les quiero mostrar que tengo también un paquetito acá que tienen como unos bloquecitos muy chiquititos. Ahora les voy a mostrar así, estos bloquecitos. Y lo que voy a hacer es voy a poner acá en los lentes algunos, a ver si puedo. Ahí va. Y ahora les voy a mostrar cómo queda. Porque, ¿qué es lo que queremos pensar o qué es lo que queremos hacer? Podríamos decir, bueno, pero está muy mal que la gente ensucie, está muy mal que la gente haga lo que no tiene que hacer, que es ensuciar. Pero, ¿qué tal si miramos el mundo desde otro lugar? ¿Qué tal si en vez de destruir, construimos? Y de eso se trata estos lentes. De construir. Miren, ahí le puse algunas cositas para que podamos construir un mundo mejor, ¿no? Y que todos podamos hacer trabajo de ayudar a la naturaleza. Entonces, ¿qué podríamos hacer nosotros para ayudar a la naturaleza y para que el planeta esté limpito y sano? Bueno, cuando vamos por la calle y comemos alguna golosina o alguna galletita, ese papel, si no hay un tacho, lo podemos guardar en el bolsillo y cuando llegamos a casa lo tiramos, por ejemplo. Esas son acciones muy buenas que pueden ayudar al mundo a estar limpito y a que todo funcione mejor. Así que te animo a que, aunque quizás haya personas que están haciendo lo que no corresponde, no miremos eso. Usemos estos lentes para construir un mundo mejor. Y ahora, chicos, llegó la sección de Adivina, Adivinador. Y la adivinanza del día de hoy dice así: orejas largas, rabo cortito, escapo y salto muy ligerito. ¿Quién soy? ¿Qué podrá ser? A ver, repasemos. Dice que tiene orejas largas, tiene un rabo cortito, o sea que tiene una colita cortita. Dice que escapa y salta muy ligerito, o sea que va rápido, salta y puede escapar muy rapidito. ¿Qué puede ser? ¿Y? ¿Se les ocurre algo? ¿No? Bueno, les voy a dar una pista. Es un animal. Sí, es un animal. Así que bueno, pensemos, ¿qué puede ser? Orejas largas, colita corta, salta.
escapa rápido, que es un animal. ¿Y lo tienen? ¿Sí? ¡Genial! Porque llegó el momento de develar el misterio de nuestra adivinanza. Así que, ¡redoble de tambores! Y la respuesta es... ¡el conejo! ¿Adivinaron? ¿Sí? ¡Genial! ¡Los felicito! Y a los que no, no se preocupen, porque dentro de muy poquito vamos a tener una nueva oportunidad y una nueva adivinanza. Así que en ese momento, seguro que vas a adivinar. Bueno chicos, hemos llegado al final del programa del día de hoy. Pero nada de ponerse tristes, porque dentro de muy poquito nos volvemos a encontrar. Pero antes de irnos, quiero pedirles que si les gustó compartir este tiempo tanto como a mí, le den un me gusta a este video con mucho amor, se suscriban a nuestro canal y le cuenten a un amigo. Así se suma a nuestra comunidad. Y nosotros nos vemos dentro de muy poquito. ¿Por qué? Porque como el amor todo lo puede, hacemos Aprendo